El que gane gasta. Y ese está hijo de puta. Vamos a ver qué. ¡Hágale, pana! El reglamento fue claro cuando dijimos, en el momento que el carro no suene o se le baja el bajo automáticamente. ¿Listos? Aplausos y serio por el carro. ¡Viva Tigro! Aplausos y serio por el carro.